K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Chexyo'leq b'i' xb'aan naq ink'a' nekenaw k'aru kutankil tol'elq leeQaawa'. Chenawaq ut a'in: wi laj eechal kab'l tixnaw ta jo'q'e honal re li q'oqyink taachalq laj elq', taayo'leq raj ut ink'a' raj tixkanab' chi weqe'k li rochoch. Jo'kan utan, laa'ex ajwi' yo'oon wanqex, xb'aan naq maak'a'aq sa' eech'ool naq tol'elq li K'ajolb'ej. Ani li moosej tiik xch'ool ut wank xna'leb' li kik'ehe'k xwankil xb'aan laj eechal re sa' xb'eeneb' li rech moosil, re xk'eeb'al xwaheb' sa' xq'ehil? Us xaq re li moosej a'an li toltawe'q chi xb'aanunkil a'in naq tol'elq laj eechal re. Relik chi yaal ninye eere naq tixxaqab' chi xjolominkil chixjunil li xjunkab'lal. Ab'anan wi li moosej ink'a' us xna'leb' tixye sa' xch'ool: «Laj eechal we xb'ay chaq», ut taa'ok chi xsak'b'aleb' li rech moosil, taawa'aq ut taa'uk'aq rochb'eeneb' laj kalajenaq. Taak'ulunq laj eechal re li moosej a'an sa' li kutan ink'a' wi' naxyo'oni ut sa' li honal maak'a' wi' sa' xch'ool, taarisi ut tixk'e xna'aj sa' xyanqeb' laj ka'pak'al u. Aran taawanq li yaab'ak ut li k'uxuxink ruuch e. Raatin li Qaawa'. Nasaho'k qach'ool, at Qaawa', naq tatchalq wi' chik xtaqwahil. Choohatenq'a taxaq, at Qaawa', xtaaqenkil xb'ehil li yu'am. Chexyo'leq rajlal li kutan, mextawak chi woyb'eninkil. Li xinye a'an tinb'aanu, sa' xk'ab'a' xloq'al linyuwa'. Li rahilal taachalq sa' eeb'een, texk'ame'q chiru awab'ej. Mexk'a'uxlak tinye eeraatin, ut laa'ex ink'a' texxuwaq. Chexyo'leq rajlal li kutan, mextawak chi woyb'eninkil. Li xinye a'an tinb'aanu, sa' xk'ab'a' xloq'al linyuwa'. Wankanab' chi aleek, at Qaawa', chak'ehaq xkawil li qach'ool. Qatiqaq taxaq laak'anjel, aawik'in taawanq kolb'a-ib'. Chexyo'leq rajlal li kutan, mextawak chi woyb'eninkil. Li xinye a'an tinb'aanu, sa' xk'ab'a' xloq'al linyuwa'. K'ulure chaq li K'ajolb'ej re xraqb'al aatin sa' qab'een. Li junjunq te'xye raatineb' jo' chanru xyehom.